بون انا بغيت ندير هاد الفيديو حيت بزاف الناس بزاف لي ستاجير كانوا كيسولوا على كومون انستالي ان لوجيسيال. دونك هاد لا فيديو هذا غادي نخصو سبيسيالمون يعني لانستالاسيون ديال لوجيسيال. الفيشي اللي عطيتكم هو هذا. كوم فو بوفي روماركي ان هاد الفيشي هذا دونك فيه هاد لي دوكيومون هادو. دونك الله يخليكم حاولوا تحافظوا على هاد لي فيشي كلهم لانه ils vont nous servir في l'installation. Alors pour nous il y a deux fichiers qui sont très importants. شكون هما؟ هو setup et la clé. setup هذا c'est un fichier exit يعني application اش كيدير كيحاول يجمع هاد لي فيشي هادو اللي درت لكم عليهم دابا. دونك باش يدار لانستالاسيون فيزي اتونسيون الا كان شي فيشي نقص من هادو ça va donner une erreur. Alors pour installer le logiciel c'est très simple. نجيو كليك setup غنكليكيو جوج مرات. Voilà. Donc d'abord on va lancer l'installation. On clique sur oui. Donc غادي يجمع لي فيشي d'installation. يجمع فيهم. Et voilà, donc là on va commencer l'installation. On met suivant. Donc هنا كيحط لي l'emplacement فين نسجل الفيشي ديالي غنخليها par défaut. كندير suivant. هنا ندخل الكلي يعني هاد الكلي هذا باك avec pack prérequis plus 15 post expert version post 1. Donc suivant, ça c'est la contrat de licence. Donc si vous avez le temps pour lire le contrat avant de cliquer sur oui. Donc vous en aurez l'occasion. Il y a un contrat, on clique sur oui. Alors là, il y a deux options. Soit une installation complète, soit une installation personnelle. Alors complète, toutes les fonctionnalités seront installées. Et les couches, il y a les options du logiciel. Alors personnalisé, je conseille, je déconseille personnaliser لان من بعد فيما تحتاجوا شي اوبسيون ما تلقاوهاش تضطروا تعاودوا l'installation يعني ديروا الكومبليمون دو l'installation. Donc je préfère complet au délai suivant. Alors هنا قال لك est-ce que vous voulez avoir une communication transfert ديال les données مع la banque ديالك. Bon là quand tu cherches le logiciel avec une licence tu peux mettre oui, sinon pour nous on va mettre non. Alors هنا قال لك le répertoire des fichiers des données émis en reçu d'un site distant doivent être stockés dans un répertoire spécifique pour être traités automatiquement par le logiciel concerné. Alors souhaitez-vous تحدد هذا الفيشي dans le répertoire puisque ne marche pas internet غندير non et je mets suivant. Et là ça commence l'installation. Bon on a le PC ديالي على قد الحال donc ça va prendre un petit peu de temps. En attendant يعني on va discuter un petit peu. Là عندكم un bon logiciel, un bon PC في 3 4 5 8 12 جيجا في الرام وشي بروسيسور مزيان ما تلقاوش بروبليم. دونك ها هو كيلونسي لي دابا الانستالاسيون ديالي. دونك لا هو كيجمع لي فيشي كيانستالي الفيشي اللي درنا عليهم قبيلات ça installe. Alors on attend, ça c'est configuration et voilà. Donc le logiciel ديالي ها هو تأصل. Donc je vais terminer. Alors je vais fermer. Donc بالنسبه لي انا généralement عندي ويندوز 7. Donc qu'est-ce que je vais faire نمشي démarrer bouton démarrer. Alors حتى الناس اللي عندهم ويندوز 10 donc يمشي بوطون ديماري. الفرق بيني وبينهم هي انا ندير ديماري نمشي تو لي بروغرام نقلب على ساج اس دونك هي هذه ساج. دونك وغنكليكي على كونتابيليتي دونك وغنكليكي على هنا كونتابيليتي سون. Alors comptabilité son. Donc voilà, le logiciel ديالي il est bien installé, هو démarra, il n'y a aucun problème. Donc le fichier est fermé. Donc باش éviter la procédure. Alors بالنسبه للناس اللي عندهم باش ما ننساش الناس اللي عندهم ويندوز 10 دونك شنو غيديروا غيجيو هنا تو لي بروغرام وغيديروا هنا ساج داكور وغنتسناو ونكتبوا ماجيسكول دونك نكتبوا مينيسكول. Voilà, donc sage. Alors je viens un petit peu garder les fichiers sage. Donc on a dit que sage donc c'est pas ça. Donc je devrais avoir sage comptabilité. Donc sage. Alors ça c'est les fichiers, ça c'est les documents. Alors je vais voir là. Alors comptabilité sans. Eh bien non. Bon, alors tu m'auras dit là,
بالنسبه اللي عندهم ويندوز تنعدي هاد التولي بروغرام. نتوما غديروا هنا ساج داكور، غديروا اكتيفي باش ديروا اس داكور، وغادي يجبد لكم فوالا لي بروغرام. نورمالمون ما جبدهاليش في لي بروغرام، كان خصو يجبد لي في لي بروغرام. لي بروغرام هما دونك كاع كي اس، دونك غيكون كونتابيليتي. دونك غادي نمشيو هنا نديرو كونت فوالا عاود جبدو ليا. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم ويندوز 10 غادي نديرو كونتابيليتي، ها هو اللوجيسيال، وغادي نكليكيو هنا وغادي يجبد ليا اللوجيسيال ديالي. دونك ها هو اللوجيسيال جبدو لي ديالي. دونك جو ريبيت une autre fois، جو ريبيت بور الناس اللي عندهم ويندوز 10 غتشوفو بوطون ديماري هوم بوتون، غتكليكيو هنا غديرو كونت، ديرو واحد الثلاثه الاولى. دونك يجبد لكم لابليكاسيون هنا بروغرام عندنا 5. دونك غنكليكيو هنا وغادي يجبدو لينا. الوغ جو في فيرمي لو لوجيسيال. الوغ بالنسبه للناس pour لا الويندوز 7 لا الويندوز 10 on n'est pas obligé de faire la procédure دائما نمشيو tous les programmes يعني démarrer tous les programmes ونقلبو. دونك شنو غنديرو؟ غادي نمشيو للوجيسيال فوالا كونتابيليتي، وغادي نجيو هنا غنسيليكسيونيو non c'est pas comme ça qu'on va faire. Alors je vais répéter. Alors aller chez tous les programmes. Alors sage voilà. Alors on clique là à la comptabilité sans, on dit envoyer vers le bureau, d'accord, pour écrire un raccourci. Un raccourci. Donc je crois que si vous n'avez pas de questions, si tout est clair, ben, je vais vous laisser. La vidéo, je vais essayer de le poster à tout le monde, comme ça vous n'aurez pas de problème.